Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон байхъуыстыты хатдзӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ рабӕрӕг кодта фӕткхӕлдтытӕ. Ныхас цӕуы доны станцӕйы бӕстыхӕйтты комплексы арӕзтадыл бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Республикӕйы ацы аз фермерты скъолайы ахуыртӕ ацыдысты 30 адӕймаджы. Снысан сӕ кодтой Хӕххон паддзахадон аграрон университеты бындурыл. Абон рауагъдонтӕн радтой дипломтӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй рӕзы бадминтоны профессионалон ӕмвӕзад. Ныртӕккӕ республикӕйы тренировкӕ кӕны 10 командӕйы. Ӕппынӕдзух архайын дзы кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц дӕр рӕзы. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон байхъуыстыты хатдзӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ домы мӕнгыл банымайын. Ныхас цӕуы доны станцӕйы бӕстыхӕйтты комплексы арӕзтадыл. Сергей Меняйло ма пресс-конференцийы рӕстӕг ацы фарста радта нӕ телеканалы уацхӕссӕг. Уӕд сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, доны станцӕйы ныртӕккӕ сӕххӕст кодтой рацарӕзты фыццаг къӕпхӕн. Дыккаг та уал аргъӕвтой, цалынмӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг уынаффӕ рахӕссой, уӕдмӕ. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ сарӕзта басгӕрст, рабӕрӕг кодтой горӕты арӕзтады закъонады домӕнты фӕткхӕлдтытӕ. Ныхас цӕуы генералон планмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл, Дзӕуджыхъӕуы фӕзуаты арӕнтӕ сбӕрӕг кӕныныл. Уый хыгъд доны станцӕйы зӕххы хайыл дӕр. Собранием представителей города Владикавказа не созданы необходимые условия обеспечения участия в обсуждении проектов широких слоев населения для выявления коллективного мнения. Так, в период проведения публичных слушаний участникам должна быть предоставлена полная и достоверная информация по вопросу, выносимому на публичные слушания, которая обеспечивается путем официального опубликования в установленные сроки соответствующего проекта и оповещения о начале публичных слушаний, содержащего предусмотренную законом информацию, а также проведение экспозиции проекта. Как показала проверка, соответствующие проекты не разработаны, не подготовлены к публичным слушаниям и не доведены до населения надлежащим образом. Ӕхсӕнадон байхъуыстыты хатдзӕгтӕ растыл банымайӕн нӕй. Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы бафхӕрдтой закъоны бындурыл. Уыимӕ доны станцӕйы рацарӕзт дарддӕр цӕуы контрактмӕ гӕсгӕ. Куыд ӕххӕстгонд уыдзӕн, уымӕ кӕсдзӕн прокуратурӕ. Под благоустройством территории понимается деятельность по реализации комплекса мероприятий, направленная на обеспечение и повышение комфортности условий проживания граждан, по поддержанию и улучшению санитарного и эстетического состояния территории муниципального образования и расположенных на ней объектов, в том числе территории общего пользования, земельных участков, зданий, сооружений, прилегающей территории, то есть деятельностью, не связанной с возведением капитальных строений. Благоустройство водной станции осуществляется в рамках действующего контракта, заключенного между администрацией города и юридическим лицом, выполняющим работы. Прокуратурой взято на контроль полное исполнение мероприятий, предусмотренных данным контрактом. Фермерты скъола проекты фыццаг фӕлтӕры куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Рауагъдонтӕн радтой профессионалон цӕттӕдзинады паддзахадон дипломтӕ. Ахуыргӕнӕндон кӕй фесты, уый фӕдыл сын раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Новые формы обучения, новые подходы к подготовке специалистов позволяют уверенно смотреть в будущее. И вот ваше непосредственное взаимодействие с аграрными товаропроизводителями, интеграция образования и предпринимательской деятельности позволяют получать уже специалистов, которые, выходя уже за рамки вуза, будут способны реально приносить пользу тем предприятиям, где они работают. Фермерты скъола у Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банчы ӕмӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады иумӕйаг ахуырадон проект. Фыццаг хатт дзы архайдта паддзахадон аграрон университет. Ахуыры процесс райдыдта апрелы ӕмӕ уыд ахуыргӕнӕндоны бындурыл. Теоретикон ӕмӕ практикон ахуыртӕ сын амыдтой университеты педагогтӕ, стӕй ма фӕхуыдтой ӕндӕр бынӕттӕй экспертты дӕр. Ацы аз фермерты скъолайы ахуыртӕ ацыдысты 30 адӕймаджы. И по растениеводству, и по животноводству, и по менеджменту, по праву. Столько знаний получили, такой багаж мы отсюда с собой заберем. Я трижды поменяла направление своей деятельности, пока здесь училась за эти 3 месяца. И в конце концов я приняла решение, что я хочу заниматься птицеводством. У меня в ближайших планах строительство помещения для разведения кур. И дальше уже будем смотреть. Для начала это будет где-то около 100 голов птицы, а дальше, я думаю, потихонечку мы начнем. Мы объявили конкурс, и было достаточно много заявлений. Мы набрали 30 человек, которые обучались по 2 направлениям. Это организация фермерского хозяйства и биотехнологии в семеноводстве картофеля. С 26 апреля мы реализуем эти 2 направления подготовки. Проходили занятия как в стенах нашего университета, так и на площадках очень многих организаций. На самом деле, даже в процессе организации всех этих мероприятий, по запросам конкретных слушателей мы корректировали какие-то занятия и практические занятия проводили по запросам наших слушателей. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады кусӕндӕтты финансон хӕдзарадон фарстатыл ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Фембӕлды сӕйраг фарста уыд къабазы республикон ӕмӕ муниципалон организациты кредитон ӕфстӕутты анализ. Дзанайты Барис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй бадомдта, цӕмӕй ӕфстӕуттӕ рӕзын ма уадзой, ахсджиаг у бюджет бӕстонӕй нысан кӕнын. Сӕйрагдӕр у лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад. Положительная динамика наблюдается. Это очень хороший результат. Задача у нас одна, чтобы жители республики получали качественное лечение. Для этого должны мы оказывать помощь. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады раззагдӕр къабӕзтӕн фарон радтой льготон кредитты ӕртыккӕгӕм хай. Уый у 500 миллиард сомӕй фылдӕр. Национ проекты программӕтӕм гӕсгӕ куыстуӕтты хсӕн сты IT-компанитӕ, алывӕрсыг куыстгӕнӕн организацитӕ ӕмӕ фысымуӕтты амалхъомад. Алы ӕртыккаг льготон кредитон программӕ дӕр баст у раззагдӕр къабӕзты куыстуӕттимӕ. Уӕрӕсейы банчы информацимӕ гӕсгӕ 3,5 триллион сомы бӕрц лӕвӕрд ӕрцыд адӕмон товартӕ чи уадзы, кӕнӕ лӕггӕдтӕ чи ӕххӕст кӕны ахӕм компанитӕн. Уый у 27% фылдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм абоны бонмӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн сӕ бон райсын у алывӕрсыг финансон ӕххуыс, льготон кредиттӕ, гранттӕ, субсидитӕ ӕмӕ ӕндӕр фӕрӕзтӕ. Барбашовы фӕзы бынаты ацыд егъау ӕфснайӕн зиу. Мадзалы архайдта 100 адӕймагмӕ ввахс, расидтысты йӕ адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзар ӕмӕ национ культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Акцийы архайджыты хсӕн ма уыд администрацийы минӕвӕрттӕ, депутаттӕ ӕмӕ горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ. Ахӕм ахсджиаг ӕмӕ пайда хъуыддӕгтӕ ӕппынӕдзух саразынц. Ацы аз ӕфснайӕн зиуы уыд фӕсивӕд дӕр. Уыцы иу рӕстӕг сӕ базонгӕ кодтой мемориалы историйы тыххӕй, радзырдтой сын ӕфсӕддон цаутӕ. Это нам напоминает людям наш... Махӕн хистӕр кары адӕмӕн ацы мадзӕлттӕ сты ӕхсызгон мысинӕгтӕ, раздӕр цы хорз рӕстӕг уыд, уый ӕвдисӕнтӕ. Советон Цӕдисы-иу ӕппынӕдзух арӕзтой ӕфснайӕн зиутӕ, ацы мадзал бӕтты алы кары ӕмӕ дины адӕмы. 46-ӕй фылдӕр айдӕнхуыз цад ӕмӕ мидӕгрӕбыны дӕлвӕзы алӕмӕты хуызтӕ. Республикӕйы зындгонддӕр бынӕттӕм ныр ӕнцондӕр бахауӕн уыдзӕн. Туризмы райрӕзты фонд райдыдта фӕндӕгты ӕмраст кӕнын. Туристон пункттӕм ӕнӕкъуылымпытимӕ цӕуыны тыххӕй хидӕй ӕхсӕрдзӕнты онг кусы сӕрмагонд техникӕ. Ӕмбӕрзынц дзыхъхъытӕ, кӕцытӕ бирӕ рӕстӕг бӕлццӕттӕн хастой зындзинӕдтӕ. Бадминтон куыд спортивон хуыз, афтӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзынд 2013 азы. Ныртӕккӕ республикӕйы 200 адӕймагӕй фылдӕр сӕхи ацы спорты фӕлварынц профессионалон ӕмвӕзадыл. Командӕтӕ тренировкӕ кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты бындурыл, аивӕдты лицей ӕмӕ ма суанг Цыколайы дӕр. Сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй зӕрдӕ райы, финансон ӕххуыс куы уаид, уӕд тренертӕ ныфс ӕвӕрынц 10 кандидаты спорты дӕснымӕ бацӕттӕ кӕнынӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Джиоты Моникӕ ацы спортмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбацыд. Ерысты архайӕг уыд ӕмӕ дзы уӕлӕмхасӕн баллтӕ лӕвӕрдтой бадминтонӕн. Уый тыххӕй райдыдта йӕхи фӕлварын. Ахуыр кодта теори, раиртӕста домӕнтӕ, сфӕлхатт кодта хӕстцыды зонынад. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис хъазты ӕнтыстджын уӕвӕн, зӕгъы чызг. Ӕмӕ афтӕ рауад, бадминтонӕй йӕ фыццаг турниры сси уӕлахиздзау. Фӕстӕдӕр та ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны райста сызгъӕрин. Мне очень нравится играть в бадминтон, и я в этом году тоже еду на Россию и буду представлять нашу республику в бадминтоне. Я предлагаю всей молодежи начать играть в бадминтон и развивать этот вид спорта в нашей республике. Ӕппӕты кӕстӕр хъазӕгыл цӕуы 6 азы, фӕлӕ ныридӕгӕн йӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ кусы, бонӕй-бонмӕ ӕххӕст кӕны амынддзинӕдтӕ, цӕмӕй ацы спорты хуызы ӕрлӕууа раззагдӕртимӕ. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтыл ӕй ахуыр кӕны йӕ тренер Скъиаты Ӕхсарбег. Нӕ рухс фидӕн, афтӕ йӕ хоны нӕлгоймаг. Къоста ӕрвылбон ӕрбацӕуы паркмӕ хъазынмӕ, лӕппу архайы цырд ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй. Мне очень нравится играть в бадминтон. Я прихожу сюда каждый день. Я когда вырасту, я буду хотеть стать хорошим игроком в бадминтон. Республикӕйы фыццаг тренировкӕтӕ райдыдтой 2013 азы. 10 командӕйы ӕмӕ 200 адӕймаджы. Алыхуызон ерыстӕ ӕмӕ конкурстӕ сывӕллӕттӕ иу мадзал дӕр нӕ уадзынц. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты кусы бирӕ къордтӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр хай ис аивӕдты лицейы бындурыл. Ам цӕуынц бӕстон тренировкӕтӕ. Ног секцитӕ гом кӕнынц районты дӕр. Цыколайы ныридӕгӕн тренировкӕ кӕнынц цалдӕр къорды. Фӕлӕ уӕддӕр бынат се ппӕтӕн нӕй. Бадминтонӕй архайын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй нӕм куы фӕкӕсиккой, уӕд спорты дӕснымӕ 10 кандидаты бацӕттӕ кӕниккам, зӕгъы хистӕр тренер Скъиаты Ӕхсарбег. Для того, чтобы выполнить нам, допустим, норматив кандидата в мастера спорта, надо в течение года выиграть 4 мастера спорта и 10 перворазрядников. Это давно нам под силу. Но нету вот, выхода нет. А чего конкретно не хватает? Площадок? Площадки. Бадминтон республикӕйы хизы ног ӕмвӕзадмӕ. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Ацы хъуыддаг сын ӕрмӕст спорт нӕу, сси сӕ царды сӕйраг нысан. Республикӕ та сын ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕм. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Алена, Мелыккаты Алина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.